Ayuda. No, what? Ayuda. Au. Au. La. Мынақта демеші, мына жақта. Мынақта. Бір иксер? Иә, алдына бір тұрады. Айу. Бір икстен. Асты, асты. Болды. Айу. Көбейт, ой. Бөлеміз ой? Или? Сам да думай, сам думай. Я тебе помогать не собираюсь. Айу. Ау. Ау. Аурла. Молодец. Аурла еще балықты бетті көп астайды да, сосын оны іздеп. Ай, есептердің бәрін шығарып тастадың ба сен? Бәрін шығарып тастай? Ну ладно. Красиво пиши. Аула. Аула. Мама, я же на карте там, да? Мама, я. Аула. Скажи мне, Дима. Скажи мне. Скажи. Аула.